Oke, ini adalah kesekian kalinya aku ngambil duit. Oke, buka dulu dari kartu ATM-nya. Kita harus membuka dulu kartu ATM. Oke, masukkan. Ini adalah kesenangan hakiki dalam mengambil duit di ATM. Sudah berapa kali aku main kesini, aku mengambil duit, dan inilah yang aku lakukan setiap saat. Oke, 600.000, mantap. By the way, ini bukan duitku, tapi ini adalah kesenangan hakiki dalam mengambil duit, karena kita bisa mengambil duit. Wah, salah lagi, kurang konsentrasi. Kita masukkan pin lagi karena banyak ngomong, jadi kan penarikan tunai langsung isi saldo, bukan isi tapi masukkan saldo 600.000. Oke, kita tarik uang dari ATM ini. Kesenangan hakiki adalah mengambil duit, duit keluar dari mesin ATM. Ini senang sekali ya, duit. Rambutku berantakan. Tidak. Oke, sudah masuk semua duitnya. Nih. Oke, kita pulang. Kita masukin duit ke dalam dompet. Kesenangan hakiki dalam mengambil ATM. Oke, mantap. Saya mulai. Makan kafe.